Kagidnan ti Panagbenga Festival, ti panangitandodo iti kultura kan tradisyon dagiti orihinal a residente iti Baguio City. Daytoy ti Ibaloy Day naideklara kas holiday iti syudad. Iti pakasaritaan intay amuen ti pakaistoryaan dagiti Ibaloy iti Baguio City naawagan idikas kafagway. Iti report ni Angel Kim Pengosro. Kadi ati original anagan ti Baguio City analatak kadagiti imo na anagdapat wenno original a residente iti Baguio City ket kafagway ti kafagway ket balikas dagiti Ibaloy kayat naasawen ket nalawa at tanap sakbay a nagbalin a Baguio a balikas dagiti Amerikano gapoy ti kaadto ti Baguio wenno mos iti syudad iti 1900s nang nagdagiti Amerikano ti balikas dagiti Ibaloy ken kankanaey a Baguio isut gapo na a pinagbalinda a Baguio tinasao alimatak anak ay wamaman dagiti umili a balikasen aging gaan na inagan iti syudad. Kalpasan ti maysa a siglo, sipod iti 1909 apan nakaypasdek ti Baguio City, binukal dagiti na insigudan nga umili nga Ibaloy iti Baguio City, ti Ibaloy Day. Kinanunungan ti konseho ti Baguio City. Isut gapo na anabukal ti ordinansa apan nakaypasdek ti February 23 kas Ibaloy Day, kas panang bigbig kadagiti Ibaloy, kas kaunaan nga umili iti syudad. Naadaw ti selebrasyon iti panangirupir dagiti Ibaloy iti ancestral domain, naadaw iti Carreño Doctrine, a binigbig ti Korte Suprema ti United States of America iti 1909. Ni Mateo Carreño ti may bagbaga a maysa kadagiti original a nagnanaed iti Baguio City, anang ilaban iti karbangan na iti nalawa at tanap at dagana, apagaraban dagiti taraken na abaka, kan kabalyo iti pay 1900s. Ti Carreño Doctrine ti maysa a rason no apay abigbigbigan ita ti gobyerno ti Pilipinas ti karbangan dagiti nainsigudan nga umili iti bukod da adaga, babaen iti panakabukal ti Indigenous Peoples Rights Act of 1997. Indeklara ti nasyonal a gobyerno ti February 23 kas special non-working holiday iti Baguio City, babaen iti Proclamation number 1125. Aging ita, aro nga ing latta dagiti na insigudan nga umili nga Ibaloy ti ancestral domain da iti Baguio City, nga maarig na, naputod amin dagitoy kalpasan nga inyetnag ti Korte Suprema at ikadakkelan a paso ti Baguio City, ket reservation site nga imunan a naipaulog iti panawon pay dagiti Amerikano. Ken nailaksid ti Baguio City iti bilag ti IPRA. Saan laeng a local holiday? Agtaltalinaed a sibibiyag a testamento ti Ibaloy Day iti kinaandor, kinaturod, kan panangirupir iti karbangan. Kanayon alaglagipon, pasamak iti, adal ita, pagsarmingan iti masakbayan. Angel Kim Pengosro.